held nú að ég hefði verið að þreifa áfram fyrir mér bara í myrkri mikinn hluta fyrir parti ævinnar. Og hafði ekki vita hvað ég var að leita að en bara með því að vera ærlegur sjálfan sig og láta ekki frá sér sem maður ekki getur hugsað sér að sjá standa á prenti eftir sinni kristilegu samvisku, þá held ég að maður geti náð árangri. Ef maður hefur þetta sjónarmið að eitt Já. Í hyggju. Haustið 1955 er Halldór staddur í Svíþjóð þegar sænska akademían tilkynnti að hún hygðist veita honum Nóbelsverðlaunin í bókmenntum. En óhætt er að telja þau virtustu bókmenntaviðurkenningu heims. Halldóri var fagnað eins og þjóðhetju þegar hann kom heim með Gullfossi eftir að ákvörðunin hafði verið tilkynnt. Nú stóðu Alþýðusamband Íslands og Bandalag íslenska listamanna fyrir þeim móttökum. Leið og ég þakka Alþýðu Íslands, þá vil ég enn einu sinni fara með ofurlitla tilvitnun skáld sem hefur sent ástmeið sinni ljóð. Og þegar hún þakkar honum fyrir þau, þá segir hann þessi orð í ljóðum: Þakka þú mér eigi fyrir þessi ljóð. Það varst þú sem gafst mér þau öll saman áður. Í desember 1955 fór Halldór til Stokkhólms að taka við verðlaununum, þar sem Elías Wessén, formaður akademíunar, ávarpaði skáldið í hljómlistarhöllinni að viðstöddum 2000 gestum. Halldór Laxness har inom prosans område förnyat det isländska språket som konstnärligt uttrycksmedel för ett modernt innehåll. Och genom sitt exempel har han givit de isländska författarna mod att använda modersmålet. Där ligger allmänt sett hans största betydelse. Jag bed Edor att halda offram sesu Sýðingar miklu starfi og að hvetja aðra landsmenn eðar til að gera sittet sama. Halldór hafði verið orðaðar við Nóbelsverðlaunin nokkurt skeið, en ekki að efa að pólitískar skoðanir hans vöfðust nokkuð fyrir meðlimum akademíunar. Ákvörðun hennar var þó fagnað víðast hvar á Norðurlöndum, þar sem hann þekktu best til verka Halldórs. Verðlaun hafi yfirleitt engin áhrif á mig sem breytandi minni stefnu í lífinu. Ég lít á verðlaun og eins var með þessi verðlaun í Stokkólum í Nóbelsverðlaunum sem afskaplega fallegt og geðslegt. Já, hvað maður að segja, kompliment, gullhamra. En þeir peningar sem fylgdu því, þá getur maður upp á einu og tveimur árum. Já. En það er hverju orðið sannara að ég hef haldið áfram með að vinna alveg jæmt eftir sem áður og haldið mínu striki og þeirri braut. Ég var, við skulum sjá, 55. Þegar þessi verðlaun voru döfinni, þá var ég í miðjum
brekkukotan ál, ef ég maður rétt. Síðan hef ég, eins og þú segir, ég var alltaf haldið áfram að skrifa jænt þetta sem áður. Þessu verðlun hafi ekki haft negin ársif á mig. Nei. En sumir hafa viljað halda því fram endilega að þú hafi skrifað verri bækur eftir þú fyrst Nóbelsverðlunin. Þó að aðrir sjái að þú hafir fyrst, að þú hafir frekar skrifað öðruvísi bækur. Já, það getur vel verið að ég hafi skrifað verri bækur því að ég veit það er þá ekki Nóbelsverðlunum að kenna það er þá bara því að kenna að ég hef annarkvort mist eitthvað af þeirri snilli gáðu sem að er álítið að hverju rithöfundur ég hafa og ellir að það getur verið eitthvað ekki eitthvað ofurlítið bogið við lesenduna sem að fella þannig dóm, ég skal ekkert það segja. Það geti ég ekki dæmt það fyrir aðra dæmum. Þessi litli bær hét í Brekkukoti. Það er þetta hús, þessi bær inn í miðri borginni, Brekkukot, sem ég hef haft í huga, ekki sem draumóra heldur sem veruleik, því að ég átti gamla frænku sem var gift þeim útvegsbónda sem bjó í svona bæ. Og það var þetta svo kallað Melkotsfólk. Og þessi bær, hann stóð rétt norðan við ráðherrahúsið, gamlaðan við tjörnina. Hér stóð Brekkukot áður en það var rifið. Í þann mund sem ég var að verða til, var það gistiherbergi handa hverjum sem vildi. Í svona nafni kemur fyrir þessi mikla umhugsun mín um einmitt hvað er skáldsaga. Og samkvæmt þeirri ályktun að skáldsaga sé í raun og veru hugsuð sem sagnfræði, þar að segja upphaflega, þá hef ég sett án þetta nafn, annál. Vegna þess að það er nú sagt frá tíu viðbúinu sem gerði svo ári til árs. Þórður minn, hér hefurðu biblíunauðin aftur. Það er ekki venja í Brekkukoti að hafa dýrgripi af mönnum fyrir mig að sofa. Ef þú þykkur ekki að mér biblíu haustbjörn, lít ég svá að þú teljir þig ekki lengur, minn við. Enda myndi ég þá ekki geta látið spyrjast að ég viti að aftur þín heima. Ég skil. Þá ætla ég nú að fá þér eðla kú, því æs ég er gjöf til gjalda. Í guðs bænum, hvað á ég að gera við kú? Ég veit ekki hversu eðlar þínar biblíur kunna vera. Rétt biblía hér á Íslandi er útlögð og þrykt af herra Guðbrandi sálu á Hólum fyrir Norðaland. Þá biblíu hef ég sjálfur barið augum hér í Dómkirkjunni. Það stendur í henni að hún kosti kú, það er okkar biblía. Þetta leiti hefur sagnalist Halldórs tekið nokkrum breytingum. Hinn ágengi og stundum orðmargi sögumaður eldri verkana þokar fyrir aukinni hlutlægni. Og kunna athuganir Halldórs á Íslendingasögunum að hafa átt hér drjúgan þátt. Það er svo eitt höfuð boðorð í skáldskap. Það er að skáldið sé háttvís. Og það háttvís að þegar lesandinn les bókina, þá verði hann ekki var við hann, að maður sé þannig viðstættur. En takk ég allt við í góða vöru sem hann segja frá. Þá er sigur runni, þá horfir þetta verið í svið, við sjáum að Ari skrifa, maður sér alltaf hvernig Ari skrifa, svona þeim bara kall, sem hefur dálítið fróðleik. Og hann gerir sér til besta, en svo 50 árum síðar kemur maður sem skrifa Njálu. Hann skrifar afskaplega vel, bæði hann og þeir aðri félagar hann sem skrifuðu vel á þessum tíma, þeir hverfa allir í sínu verki. Þeir eru svo vel uppaldir.
þeir eru svo menntaðir að þeir træna sér aldrei fram. Þeir hverfa í söguefninu. Þannig að sagan er svo vel gerð að hún stendur sem sérstök verund út af fyrir sig, þess að maður sér ekki Guð. Og fyrir bræðið hafa Íslendinga trúa Njálu að því hún er skrifuð af svo mikil háttvísi. Að það er að trúa hana fram að það um dag og hann er haldið áfram að trúa hana einhverjum þúsund ári. Ég hafði oft verið að hugsa það að skrifa bók út af sögu Eiríks frá Brúnum sem ég las sem barn, hún var til hjá okkur. Þá hef ég verið kannski 10 ára eða eitthvað svoleiðis en þá voru mörg önnur umræðuefni sem voru miklu meira aðkallandi og svo líðu árin og svo líðu árin en þetta einkennilega hvað kallað maður það, lífshlaup það æviferill, hann hélt áfram að stríða á mig þessi æviferill Eiríks frá Brúnum svona eftir því sem árin liðu og þegar ég var í Ameríku 30 ára tíma sem unglingur þá eða ungur maður þá kom ég einu sinni til Utah og stóð þar við í dag mér var Utah ekki alveg ókunnugt svo loks þegar ég var búin að skrifa svo margar bækur sem að meira voru aðkallandi þá allt í einu fekk ég mjög löngu til að skrifa sögumannsinn sem fór til Utah. Hann var ekki hugsaður upphaflega sem rithöfundur en hann lendi í því að komast í þessi stórkostlegu ævintýri sem að út af fyrir sig hann ekki getur lýst nógsamlega en eru svo stórkostlegu í sjálfu sér að þau freista sagnaskálds eða með skoð fristuð mín til þess að flikka þetta allt saman upp og gera úr því svona nokkuð nýja hlutgengt skáldverk. Það er alveg stórkostlið þegar maður fer með fallegasta hestin sinn og hestin bannana sinn og gefur hann Danakonungi á Þingvöllum 1874. Þetta er engin skálsa, þetta er stendur í bókinn og þetta er alveg rétt. Ein solches Geschenk werde ich lange in Erinnerung behalten. Konungur mun lengi minnast slíkra gjafar. Und wenn du jemals irgendetwas brauchst, dann wende dich an mich. Hann biður þér nefna nafn sitt, þá þér liggur lítið við. Du wirst in mir immer einen guten Freund haben. Þú munt jafnan eiga góðan vin í honum. Vinur. Ég þakka konungi góðar viðtekjur. En nú verð ég að fara. Viele Dank, aber ich muss jetzt gehen. Go reise. Og mange takk for hesten. Hann segir frá því í sinni litlu bók, Eiríkur frá Brúnum, að þá hitti hann mormóna sem snýr honum til mormónatrúar og fer með hann til Júta, þessi maður lendir í Júta sem er að gerast eitthvað að það alfurðulegast ævintýr á jörðinni og hann lendir í því miðju. Innan fjölkvæni, þetta dásamlega fjölkvænis ríki, þar sem að konurnar fara í kröfugöngu undir hérna merkinu fjölkvæni eða dauðin. Og svo framvegis, sko, þessi saga er svo stórkostlega öll saman að hún freistar manns til að skrifa og hún er að vissu leyti alvöru krónika. Já, þú vilt semst meina að alvöru krónikur og kórréttir sagfræðilegi hluti getur verið mikið lígilegur heldur að tíma skáldsum. Já, getur verið líkt, það er eftir ykkur heldur á pennan alltaf. Já. Það sem mér þykir, eða myndi þykja einna leiðinlegast, er að hjakka alltaf í sama farinu. Ég vil leita hugsun minni að nýju formi eftir því sem mínir takmörkuðu hæfileikar leifa.
satt að segja hef ég aldrei haft neina tilhneigingu til þess að vera útungunar vél fyrir skáldsögur þó ég hafi skrifað nokkra skáldsögur. En ég hef haft oft miklu meiri áhuga á því að rekja mínar hugsanir í beinu formi, meðal annars ritgerða formi. Til dæmis einu sinni hætti ég við að skrifa skáldsögur í 6 ár, eftir ég skrifaði að var hann mikla 1925, þá skrifaði ég skáldsögur fyrir 1931, núna fyrir nokkrum árum, já, í kringum 1960 hætti ég líka að skrifa skáldsögur, skrifaði ég skáldsögur í 7-8 ár. Det er 9 år siden, de udsendte deres sidste roman, Det genvundne paradis. Har de helt svigtet romanen? Altså, jeg har ikke afgivet løfte om det, at holde mig bort fra romanen. Men jeg har været stærkt interesseret i teater i de sidste årti. Og næsten alt, hvad jeg har skrevet, er teaterværker. Hvordan har modtagelsen været hos kritik og publikum? Temmelig skeptisk. Og folk er lidt ked over, at jeg har hørt op med at skrive romaner. De ønsker, at jeg skal fortsætte med at skrive romaner. Det er vist en almindelig erfaring, som alle romanforfattere gør, når de konverterer til teaterskrivning. Det absurde teater, har det betydet noget for dem? Ja, ja. Det har interesseret mig, som så mange andre formler. Altså hver forfatter må have sin egen formel. Men det vil ikke sige, at en absurdist kan lave en formel til mig. Jeg har lavet min egen formel. Jeg har skrevet efter min egen formel. Jeg havde afkaldet gammel at skrive leikrit i nogle år. Og jeg held, jeg havde skrevet 1-5 leikrit i runu. Ég maður rétti það, mjög mikla ánægja því, læriði ákvæmlega mikið af því. Í leikritum Halldórs frá fyrirhluta 7. áratugarins gæti bæði áhrifa frá absúrt leikritinu franska og þýska leikskáldinu Bertolt Brecht sem Halldór hélt mikið upp á og kynntist persónulega. Mér fannst ákvæmlega skemmtilegur félagi Brecht í tali og uppúfindingum. Hefði hann nokkur áhrif á þig til þess að fara að skrifa leikrit? Nei, hann hafði engin áhrif á mig til leikritagerðar enda fór ég ekki að skrifa leikrit fyrir mörgum áratugum síðar. Utan það eina leikrit sem ég bjóð til einu sinni að ganni mínum við að ég var að skrifa hérna Bjart í sumarhúsum, stóru bókin, og það var Straumrof. Já. Já, ég sá það aldrei, Þú varst ekki heima til að það var sýnt. Sá sem stendur í skjóli slíkrar konu verður sterkur. Hann skapar fullkomin verk. Með öðrum orðum, þér þykir ekkit væntum hann aldur litli eins og hún er. Þú skilur mig ekki, Gæja. En mitt kærasta form hefur alltaf verið ritgerðarformið. Og það er form sem ég legg mest að rækt við. Til dæmis þessar tvær ritgerðir sem eru aðal uppistaðan í þjóðfélagsrollu, vættatrú og hvað var á undan Íslendingasögum, báðar þessar ritgerðir kostaði hvorum sig margra mánuða vinnu. Þó að þessi ekki stórar eða langar eða ætti að fæla menn frá sér af þeim sökum eða myrkar. En ég sem sagt var að lesa margar þúsundir blaðsýn af efni þessu viðvíkendi og var alveg nýður sokkin í það 2 sumur. Á 7. áratugnum fékkst Halldór mest við leikrita og ritgerðaskrif. En eftir 8 ára hlé sendi hann svo frá sér nýja skáldsögu, Kristnihald undir jökli. Bókins kvinnli hovedperson, bondepiken Ua, som blir inviteret på ridetur verden rundt, er og forblir for pastor Jon et symbol på renhet og skjønnhet. Ja, og hans ungdommelige kjærlighet. Og så er hun forsvundet, og han gemmer hennes billede i sitt hjerte, og det er han fornøyd med.
Og han anerkender ikke den kvinde, som kommer tilbage efter 35 år. Han vil overhovedet ikke have noget med at gøre. Er det fordi han er pessimist? Det tror jeg ikke. Jeg tror, at Jon Primus er en stor optimist, og han har fundet frem til de skønne ting, som findes inden for skabelsen, og holder fast ved dem. En du vinder mikið eftir ákveðnum fyrirmyndum, til dæmis dætti hugum, segir frá því í túninu heima, ljósmynd sem þú hafðir fyrir þér þegar þú varst að lýsa Úgu. Já, en ég Sigríði Jónsdóttur í Vogum, já. Móður Nonna. Móður Nonna, já. Það gefur manni dálítið aðhald að setja mynd einhvers staðar í nánd við vinnustæðin sinn af þeim hlutum sem maður er að búa til. Jón Prímus áttur á móti, hann er mjög fjarlægur kerfinu. Hann er ekki á móti þjóðkirkjunni, hann er svolítið á móti biskupinu móti neinu þarna, en hans hegðun og afstaða gagnvart mönnum og hlutum og málefnum er eiginlega ekki kannski á móti öllum kerfum, en hún er mjög sérvitringsleg. En hann er ekki uppreistarmaður. Hann er bara dálítið latur uppreistur. Hann er latur að skýra, latur að jarða og þess háttar. Og alveg ónýtur að predika, hefur ekki predikað í marga áratugi ef ég maður rétt. En hann hefur ekki gert neina uppreist á móti neinum, hvorki kirkjunni öðrum, hann vil ekki búa til nýja og betri kirkju eða þess vegar. Hann er bara þarna á sínum stað, svona sem nokkur svona prívat heimsbyggingur í raun og veru. Upp úr kristnihaldinu var unnin feiki vinsa leikjarð og árið 1989 var sagan kvikmynduð. En þar var að verki Guðný, dóttir skáldsins. Það kom til fyrst og fremst að því hann skoraði á mig að gera það. Og það var svo mikil alvara á bakvið það að löngu árum ég kvikmyndið, 10 árum árum ég kvikmyndið, þá nefndi ég kvikmyndafyrirtæki mitt eftir aðal persóninni því að ég ætlaði að kvikmyndið það. Má bjóða biskupnum kaffi og með því? Takk, ég nú vana því að þetta er ekki kaffið nema á eftir matnum. Matnum? Hvað er biskupin að tala? Til að mynda, fisk. Það hefur ekki verið siður hér undir jökli að bera heldra fólki fisk. Og ég ætla ekki að vera fyrst að bjóða lærðu manni fisk. Af hverju? Af hverju? Það hefur aldrei þótt viðeigandi að skára kvenfólk græðgaði í sig fiski á almannafæri. Hvað er þá viðeigandi? Hér er ekkert fínt undir 17 sortum. Ekki heldur hef ég ekki tíma. Ég þarf að baka fyrir jarðafara gestin á morgun. Fisk. Fjall enginn vor lifir sjálfum sér. Þótt Jón Prímus í kristnihaldinu verði tæpast kallaður rétt trúaður. Leynir trúmála áhugi Halldórs sér ekki í bókinni. Enda hafði hann fylgt honum lengi. Svona sínum ungu árum þá kemst maður hjá því að rekast á hins trúarbröð. Og verða meira að minna hrifin af þeim. Ég man svo langt að ég sem barn var að lesa Annie Besant sem þá var gefin út hér á Íslandi að einhver feiknala ræður sem hún haldi í London guðspeki, ég var afskaplega hrifin af því, en það tóldi ekki við mig, eða tóldi ekki við mig guðspekin. Á sín tíma þegar ég var í Kaliforníu, þá fór ég og hitti Krishna Murti sem þar var, hafði í kringum sér lagar af áhungandum í þeim bæ sem hétt Ojai og þar sem að þessi stofnun átti eignir. Ég talaði þar við hann og það var ánægjulegt og það var
hafa greindur og vel hugsandi maður og ég var mjög hrifin að ég skrifaði það þá hér í einhvern tímarit. Einhvern veginn festist þetta ekki við mig, en kaþólskan festist við mig á sínum tíma. Tölum við mikið, svona þess að ég hef líklega ein, tvö ár verið alltaf að spekula í kaþólsku, alltaf að... En þú aðhyrðist engin trúarbrögð núna? Ekki nein sérstu trúarbrögð, nei. Ekki nein sérstu trúarbrögð. En það margt í trúarbrögðarítum og rítum eftir sérstaklega hulltrúarmenn, mystikara, sem mér finnst alltaf sérstaklega merkilegt. Og margir staðir í helgirítum sem mér finnst ákvæmlega merkilegir og heldur áfram alltaf að finnast án þess að ég játist nokkrum trúarbrögðum fremur en nokkrum heimspekiskerfi. Ég játast öngu, ég afneita allri ideológíu. Ég tek ekki neina ideológíu gilda. Það eina sem ég get ekki gilda er mín litla skynsemi meðan hún endist. Ære og glæde, både personligt og på universitetets vegne, nu at overrække Halldór Laxness Sonningprisen for 1969. Árið 1969 veitti Kaupmannahafnarháskóli Halldóri Laxness verðlaun sem kennd voru við Sonning. Þessi verðlaun höfðu þá skeið verið róttækum stúdentum þyrnir í augum. Þar er þeir töldu fé þeirra illa fengið með húsnæðisbraski og leiguokri og kom til mikilla mótmæla þegar Halldór veitti verðlaununum viðtökum. Það gerist svo margt. Á einum tíma var ég heiðursmeðlimur stúdenta í Kaupmannahöfn og svo annað árið þá ganga stúdentar í Kaupmannahöfn með kröfuspjöld gegn mér götur þeirra borgar á dönsku. Þetta var allt kortveikja afar skemmtilegt. Jú, mjög skemmtilegt. Og fróðlegt og sýnir að maður á aldrei að trúa of á heiðurs útnefningar. Á sjöunda og áttunda áratugnum hlotnaðist Halldór í margvíslegur heiður fyrir ritstörf sín. Íslenskir gagnrýnendur færðu honum silfurhestin. Hann var gerður heiðursdoktor við ýmsa háskóla, eins og Turku, Tübingen og Edinborg og Háskóli Íslands veitti honum sömu nafnbót árið 1972. Ég veit ekki hvort þessari heiðursnafnbót fylgir Júst og Tjendi, en hvað sem það er, þá veit háskólinn nú hvað mig er að finna og ég segi, eins og gamla fólki sagði stundum við mann, nefndu nafni mitt ef við líkur lítið við. Hver er mesta viðurkenning sem rithöfundur getur lesið? Sú viðurkenning sem ég fékk frá bunustokksmönnum í Sundsvall í Svíþjóð hér árið þegar ég tók við Nóbelsverðlaununum. Mér finnst hún hafa verið alveg sérstaklega merkileg og hrífandi. Og mér fannst það mjög eftirtektavert að menn sem voru að leggja bunustokk í göturnar í Sundsvall skildu í svartasta skammdeginu 1955 virkilega rétta úr hrygnum og rísa upp og segja húra. Er verður erfiðar að skrifa eftir því sem maður hefur skrifað fleiri bækur? Það er náttúrulega fer eftir einstaklingum. Hérna hjá mér hefur það verið svo, eins og þú spyrir. Það hefur orðið erfiðara vegna þess að ég hef gert meiri kröfur til stílsins. Innansveitar krónika er um
erum kirkju. Já. Sem var brotin niður. Já. eftir skipun Danakonungs. Já. Og tók á annað 100 ára að fá menn til að hlýða því upp til boði. Þetta er alveg gaman að því hvað er mikið baslað við að brjóða niður þessi kirkju svona og hvað tekur mikið að sendibréfum frá hásafsöndum mönnum og enda með þjóni brotin niður. Og svo kemur að því að menn takast þér og byggja hana aftur löngu seinna. Og alveg í raun og veru án þess að þeim hafi farið nokkuð fram í trú eða svoleiðis sín. Það er vel alveg hvort ég sé að þeir hafi trúað nokkrum sköpnum hlut. En það hefur verið líkt í Íslendingum að trúa svona á kirkjur. Og vilja hafa í sína kirkju og álítið það ólánsmerkir að rífa í kirkju. Og við veitum það enn, við trúum á kirkju hér í Strandakirkju. Menn trúi ekki á Strandakirkju, ekki á Guð í Strandakirkju, heldur bara á Strandakirkju. Það er svona eitthvað skemmtilegt og fallegt, einhverja leifar að vært að trú. Einn af þessum tilbúnu ritgerðum eða svona hálfu upplognu ritgerðum sem að þykjast vera ritgerðir og þykjast vera ævisaga og þykjast vera skáldsaga og svona sem að erfitt að skilgreina efni. Það er nú eina barnasaga handa útvarpinu, svona sem við lesna klukkan hálf níu á morgnan eða áður en börnin fara á fætur og eiginlega enginn hlustar í öllu landinu nema ég. Því að það er allir hvað maður að gera. Já, ég tel mig vera þann eina sem hlustar á barnasögu klukkan hálf níu á morgnana. Það er álega ekkert barn í landinu hlustar og engin móðir, því það eru allar í húsverkum og þess að bara ég og ég er akkur þetta versta publikum sem hægt að fá þér þessu sögur, svona ennú þetta. Endurminningabækurnar fjórar eru síðasta framlag Halldórs til íslenska fagurbókmennta. En því má ekki gleyma að hann þýtti líka nokkrar bækur eftir Voltaire, Hemingway og Gunnar Gunnarsson. Ég álít að minnst hvort í hvað mig snertir. Það sé miklu erfiðar að þýða heldur en að semja sjálfur. Þegar maður semur sjálfur þá var maður frjáls að segja hvað sem maður vill. En þegar maður þýðir þá var maður alveg rígbundinn við hugsunarhátt og orðalaga annars manns. Og er alveg undir þrældómsóki. Og ef maður reynir að bylta sér undan því óki þá var maður orðið falsari. Ég hef sagt þetta oft við forleggjara, að það sé engin vandi að skrifa bók, því þá bara skrifa með það sem mann dettur hug og sem maður veit sjálfur. En þegar maður er að þýða bók, þá var maður bundinn hinn manninum sem hefur skrifað bók, þannig að maður gerir svona hugsa og tala eins og hann. Og þá segi ég að forleggjara þetta, blessaðu fyrir alla lifandi muni ekki að segja þetta svo nokkur rithöfundur heyri. Eru þetta svo nokkur þýðari heyri, því að þá vita þeir að þýðarinn setur upp prísinn. Svo langsamlega erfiðasta bók sem ég átt við að þýða er Farewell to Arms, Vopnin Kött. Ég var kannski heila og hálfa dagana basla við að þýða einu setningu. En stundum segir það borgar sig ekki að vera hanga yfir þessu að lesa þetta í málið á íslensku fyrir kallinn mjög hætti við þetta. En svo kom ég alltaf aftur að því og byggja nýja leik með sterkari móral og hætti ekki fyrir ég kláraði þetta. En ég hef ekki þorað að líta á þessa þýðingu síðan, það verið gaman að lesa hana. Það var alltaf eitthvað í bókum hans sem að hreyf mig mjög. Einhverjir kapítúlar, einhverjir partar, þó að þær væru ekki allar eins fullkomnar eins og Farewell to Arms, sem er einhver mesta undur í skáldsögu líki sem hefur orðið til á okkar ævi. Að reis allt landið upp á mótinni. Já.
allar menntastofnanir, allir íslensku fræðingar og engum og sérilega í barnakennarastéttin með mjög fáum undantekningum. Og það var heimt að þessi bók væri bönnuð eins og oft var gert með mínar bækur. Ákvæmlega kom oft fyrir að heimta var af einhverjum málsmetandi mönnum að þessi ósómi væri bannaður. Halldór þýtti einnig höfuðverk Gunnars Gunnarssonar, Fjallkirkjuna. Dels hafði ég ósatt þessi bögur að ég nefndi af begæstring fyrir bögurinn og í Gunnar Gunnarssons tilfelli hafði ég ósatt Kirkjan på bjerget, dels af begæstring og dels af vennskap mot Gunnar Gunnarsson. Gunnar Gunnarsson var jo den mann som jeg havde meget at takke for. Han oversatte Salka Valka til dansk, dengang jeg var en helt ukendt mand. Kan man nu overføre deres stil til fremmede sprog? Går der ikke meget tabt i oversættelsen? Jo, særlig når man oversætter fra en anden oversættelse, når det drejer sig om en tredje oversættelse, så går naturligvis hele den originale stil tabt. Og så findes der oversættere, som ikke har så stærk stilfølelse, og det er forekommet, at oversættere har oversat mine bøger i årevis, uden at have kaperet min stil, uden at have forstået min stil, og bare bruge deres egen stil. Og i sådan et tilfælde, når stilen, når den oprindelige stil helt går tabt i oversættelsen, så er det jo handlingen, som bogen lever på. Það hefur orðið talsverðbreyting og svona vakning, getum við sagt, á síðasta áratug í varandi endurútgáfur á bókum erlendis. Bækurnar hafa komið út á rúmlega 40 tungumálum í yfir 500 mismunandi útgáfum og núna síðustu árin hafa sumar þessar bækur verið að koma út að nýju. Ég get nefnt sjálfstætt fólk í Bandaríkjunum, Ungfrúna góð og húsið á Ítalíu, fjöldamarga bækur á Norðurlöndum, en Þjóðverjar er nú kannski ödulastir í útgáfa á hans verkum þessa stundina. Bæði er þar verið að gefa út Hilda Ritsafnverk hans sem komið er vel á veg og síðan hafa bókaklúbar í Þýskalandi gefið út margar bækur. Auðvitað má búast við því að og maður hefur séð mörg dæmið það að höfundar sem byrjuðu sinn feril snemma á öldinni eru hornir af bókamarkaði. Og svo þarf eitthvað sérstætt til að bækur eru að komast aftur í umferð. En bækur Halldórs hafa verið viðloðandi á erlendum mörkuðum áratugum saman en eru í sannkallari uppsveiflu þessa stundina. Halldór Laxness hefur alla tíð haft mikinn áhuga öðrum listum en ritlistinni, einkum þó tónlist og myndlist. Hann fór í iðnskólan þegar var unglingur, einn vetur held ég bara. Og þá teiknaði hann voða mikið, en hann var ekki, nei, hann málaði ekki. En ég held að hann hafi hent öllum þessum teikningum. Nema þessar einu mynd sem hann var bara einhvern veginn komin annað. Systir hans átt hana. Og Halldór fór oft með pappa heim eftir mat og fylgdist með honum að spila sérstaklega hann mikið yndi af Bach. Og það sem pappa þótti dálítið furðulegt var að allan þennan tíma og öll þessi stifti, þá lét Halldór þess aldrei getið að hann sjálfur kynna að leikur hljóðfæri og væri með þess að liðtakur í að spila verkin svo eftir Bach. Og föðumannum þóttu þetta hérna merkti um hvers konar persóna Halldór var. Hann var bara virðingu fyrir list annara og kunnáttu og var svona einkennilega lítillátur. Hugðarefni Halldórs voru þó ekki eingöngu af listrænum toga. Hann var mikið fyrir bíla og þeir voru alltaf voðalega vel pússaðir, sko, maður þurfti alltaf að vera með tuskuna einhver og pússa því að hann pússaði ekki sjálfur. Og var svona voða mikið fyrir, já, hann var veikur fyrir fínum bílum, ég veit ekki af hverju. En, já, og fötum, hann var afskaplega mikið fyrir föt. Fín föt, falleg föt og ofta afskaplega falleg föt. Skemmtilegast að gera með honum pappa vann bara þarna með honum fyrirlega.
Því að hann gat verið sko ákvæmlega fyrirferða mikill á heimili, hann var það náttúrulega það. En þegar maður fór með ferðalög, þá sló hann af öllum þessum kröfum sem hann gat stundum verið að þreita fólk á heima, skiluru. Hann skipti gír. Var vísi með hattinn á ferðalögin allt það, en þú veist, hann var sko hinn auðmjúki ferðalangur og það var svo gaman að vera með honum. Ég held að það sem að kannski mér er minnistaðast er orðfæri hans og orðanotkun. Auðvitað þekkti ég eins og aðrir fjölbreytileika í orðvali og stíl í bókunum, en það kom mér og hef komið mér sífellt á óvart hvað þessi sérkennilegu orð og nýyrðasmíð og annað slíkt leikur honum svona létt á tungu, hvað honum er tamt að nota sjaldgæf orð og orðasambönd í daglegu tali og spjalli. Það er sennilega liðin tíð, en ég ætla að vera mann eftir því þegar ég var ungur maður að þá voru allir að herma eftir Halldóri og Íslendingar máttu ekki sko fá í annan fótinn. Og þá fóru þeir alltaf að herma eftir Halldóri. Og það var svona þessi gestikulasjón með höndunum og það voru þessi sög og þetta var bara, það voru allir í þessu og maður heyrði alveg ógrinni af sögum. Og sumar rötuðu nú í íslenska fyndni eins og þessi saga af Halldóri þegar hann er að koma keirandi úr Mórsveitin í bæinn og mætir ákaflega fyrirferða miklum trukk á veginum, einhver jótínur sem er að koma og tekur svo mikið pláss að Halldór neyðist til þess að keira út af. Bílstjórinn stoppar og skrúfar niður rúðuna og spyr í öngum sínum hvað hafi komið fyrir. Og Halldór svarar, er nokkuð fleira sem ég get gert fyrir yður? Því verður varla neitað að Halldór Laxness hefur borið höfuð og herðar yfir aðra íslenska höfunda á þessari öld. Og stundum hefur því verið haldið fram að það hafi háð öðrum höfundum. Þeir hafi með einhverjum hætti staðið í skugga hans. Eftir Nóbelsverðlaunin varð Halldór í vaxandi mæli að einhvers konar menningarlegum leiðtoga Íslands. Til hans var farið með erlenda mektarmenn sem hingað komu og á hann voru lagðar skildur sem minna bæði á sendiherra og forsetastörf. Heimili hans og auðar að Gljúfrasteini varð menningarmiðstöð og móttökustaður. Það byrjaði á því að við fórum að hafa hérna tónleika og mest voru hérna 82. Og þetta stóð í mörg ár. Og svo var Halldór hann fyrir Mýr og þá komu Mýrarmenninga, þetta rússar. Og þetta hús var stökkpallur þessara manna út í heiminn. Það var ofboðslega mikill erill og það var náttúrulega voðalega margt sem að ungur krakki kannski skilur ekki. Og býr upp í sveit sko og hefur viðmiðun bæina í kring þar sem allt var bara í volgri mjólk og gaman. En þessi sko gesta erill, hann var alveg opaslegur. Það hengu mikið hérna, þjóðverar með bakpoka á einhandar áritun og svo líka svona háttsettir menn ykkur og fínir menn úr mennta og menningar heiminum. Og þetta var til þess að maður var svolítið andþjóðfélagslegur orðin því að maður við systur þoldum þetta illa og fórum í burtu og því að þetta var stundum of mikið og lagðist mikið á mömmu því að hún varð að vera allt í öllu. Því að pabbi talaði við gestin en hún sá að stundum að flytja þá og búti matinn fyrir þá og keyra þá tilbaka aftur og svona, þetta var miklu meiri sveit þá heldur en nú er. Og mörguleiti höfðu við systur þar ljómandi gott bara í góðu fóstri, sko. En að öruleiti þá var það nú mamma sem að sá það uppbeldi sem að mamma sér uppbeldið, sko. Það var nú ekki mikið því, sko, pabbi. Við vitum auðvitað að sambúðans við þjóðina var mjög erfið framan af og styrð. En núna hefur langt árabíl hefur hann setið á friðarstóli og menn hafa horft til hans með virðingu og stolti. Og mér hefur stundum fundist hann væri einhvers konar heiðursforseti eða svona menningarleg föður ímynd Íslendinga. Hann staða er svo sérstök og öðruvísi en allra annara manna í íslensku þjóðlífi og menningu.
það skrýta Halldór sagði við mig eftir að var orðin veikur, bara fyrir ekki mörgum árum, þá sér hann einu sinni. Það er einkennilegt hvað allir voru svo mikið á móti mér og fannst allt vitlaust sem ég sagði, eins og ég þótti góður drengur. Og ég man eftir því þegar við Bjarni vorum að tala saman, Bjarni Bendisson, nú erum að ræða um málin, svona, og Bjarni var orðin harður á því að við ættum að bjóða Halldóri að verða forseti Íslands og við ættum að lýsa yfir stuðningi við hann til þess. Að þá sagði Bjarni við mig, en farðu ekki skríðandi upp yfir. Það var það eina, þetta var nú kannski brandari, en samt sem aður ákveðin áminning. Nú svo vildi Halldór ekki, það var mjög merkilegt að upplifa það að faktist að bjóðunum forsetaembættið, því að ef hann hefði sagt já þá hefði ég ekki geta séð neina strauma sem hefði komið í veg fyrir það. Og hann satt þarna og hugsaði og... Þá segir Halldór, er það gott jobb? Og þá spurði hann, er einhver peningur í því? Og sagði það, nei, það passaði ekki. Það passaði ekki, er í töfundur getur ekki glatað frelsi sínu með þeim hætti. En það kom það nú í ljós, fljótlega, og við Bjarni þökkuðum Guði fyrir það, vegna þess að það leið ekki á löngu þar til að þessi væntalegi forseti var búin að skrifa alveg rosalega skammarbók um utanríkisráðherra landsins og það hefði nú ekki passað vel. Það er það sem tekur frá manni gleðina af að vera rithöfundur. Það er að þurfa að standa í þessum erindrekstri og maður hugsar oft til þeirra daga þegar allir þessir góðu menn létu mann í friði og maður gat setið bara við sitt litla borð og litla glugga og haft hjá sér bara einn lítinn dívan til að sofa á og allir létu mann í friði. Hvað sem öllum erli leið var Halldór alltaf mjög agaður í vinnubrögðum, enda hefði hann seint orðið jafn afkastamikill og raun varð á ella. Ef ég er með bók í smíðum og annað borð, þá er ég venjulega komin að verki á mótnana, svona klukkan 9:30. Og vinn þá venjulega í einni striklotu fram til 2:00. Og síðan er ég búinn þann daginn og alveg í raun og veru úttaugaður svoleiðis að ég get ekki hugsað mér að sjá penna eða ritvél það sem eftir er dagsins ekki einu sinni skrifa bréf. Já, hann var mjög, og hann er mjög agaður og vann mjög stíft og maður þurfti að þegja til 2:00 á daginn því að hann vann heima. Síðan hvarfan á svo kvöldum skítamánuðum, það er þeirra haustið er að byrja og í 2-3 mánuði og komi yfir hörðustu vetramánuðina og fór aftur á vormánuðum út og hélt alltaf sínum rytma, það var sama hvað var að gerast í fjölskyldunni, hann var mjög strangur við sjálfan sig. Ég hef aldrei komist upp á lag með að vinna á nóttinni, eins og mér er sagt að sumir rithöfundar geri. Ég geti unnið nema með frískum kröftum á mótni dags og á kvöldin er ég of þreyttur og lúinn eftir daginn til þess að ég setjist við skrifborð til að gera alvarlega vinnu. Ég var vanur því lengi að skipta úr einu í annað. Það olli mér löngum sérstökum erfiðleikum. Ég var stundum þreyttur, en það var þá ekki líkamlega þreyta, heldur þreyta á einhverju sem er kennt við taugar, sem ég vona sér til og sé ekki tóm þjóðsaga. En þá fór ég í fjallgöngur og var oft marga klukkutíma á dag í fjallgöngum. Og hann fór aldrei út öðruvísinn að hafa með sér hérna í vasanum blað og blýjant og skrifaði eitthvað hjá sér svona þegar hann var úti. Hann hugleiddi mikið á þessum ferðum. Ég fer stundum í klukkutímagöngu, stundum í 2-tímagöngu, stundum í 3-tímagöngu. Og það er undir því komið hvernig námið liggur og hvernig veðrið er
hvort það eru fuglar á lofti sem að ég get haft skemmtilegt samtal við og svo framvegis. Maður fór með honum út að ganga frá því að maður var krakki og hann svona opnaði og kynnti mann fyrir sínum stöðum og fyrir fallegum stöðum og hann hlustaði mikið á músík og kynnti mann fyrir músík og síðan bara gat hann verið voðalega fyndin og skemmtilegur. En hann var mjög frekur maður, alinn upp hjá konum sem var lúffuðu allar fyrir honum og hann breytti því ekkert. Ég maður líka að það var alltaf gaman að vera með hann þegar maður var gullfossi, þegar maður var krakki, sko. Mm. Og mamma alltaf svo sjói, og var allir gubbandi, sko, bara í viku, nema hann. Og hann vann, hann fekk sér káttum í vinnherbyggju og svo fengum við mamma að vera með okkur starf annar staðar. Og hann var, og ég man að það var einhvern tímann settur upp miði upp á, ég held að það var upp á efsta dekk, þar sem að öllum var bannað að fara út vegna veðurs. En svo stóð ég sviga nema HKL. Það fór út að ganga þar líka, sko. Ég gafst upp á ritvélasamningu. Komst í dálítinn óvinskap við ritvélinu og fleygði henni út í hotn og tók upp gömlu aðferðir frá mínum barnaskóla árum að skrifa með hendinni og hef gert það á síðari árum. En það kostar það að ég verð að vinna mikið með skrifara. Það er stundum nokkuð líkt grjótvinnu. En stundum er aftur á móti eins og verki gerir sig sjálft og maður hefur bara fullt í fangi með að láta pennan ganga nógu hljótt. Halldór var þannig sko að það truflaði hann ekkert og hann bara læsti uppi ef því var að skipta. Og hann treysti mér alveg til þess að sjá þetta og bara kom ekki nálægt fyrir, hann kom bara eins og gestur. Maður getur náttúrulega fengið það næði sem maður vill með því að vera ekki á hlaupum svona út borg og bý og halda sig heima og stunda sín störf. Skáldsagnahöfundur getur þó ekki bara lokað sig af. Hann verður líka við að sér efni, kynnast sérstæðu fólki og Halldór fór margar ferðir út á land í þessu skyni. Ef maður fer út á landsbyggðina og talar við það fólk en það er rótgróið, þá fyllir það hjá manni sagnabelginn á stuttum tíma svoleiðis að maður hefur nógu í marga reyfara þegar maður kemur tilbaka. Það er nú að vissu leiti aukaatriði hvað maður er staddur þegar maður skrifur bók. Oft er það bara einfaldlega vegna þess að maður leita til staða þar sem maður hyggur að sé meira næði heldur en er heima hjá manni. Og í þeim hring þar sem maður hittir fjöldakunningja daglega og þá leitar maður á einhvern sveitabæi eða sjávarþorp þar sem maður hefur engin sérstök sambönd við fólk og þar hef ég unnið mikið af mínum bókum á sveitabæjum og sveitahótelum út á landi. Hann var á hótelum alla tíð, alltaf á bestu og dýrustu hótelum, hann má eiga það. Sú fjölbreytni og það ríkidæmi sem finna má í verkum Halldórs byggist ekki hvað síst á því hvað hann hefur verið duglegur að viða að sér efni á ólíklegustu stöðum. Maður er að leita sjálfur að efni sem geti staðið sem undirstaða undir skáldverki. Og maður leitar og leitar og reyndar finnum maður oft allt of mikið. Og ég segi fyrir mig, ég verð að og oft þegar ég er að byrja bók að strika út ákálega mikið og fella út ýmsa kapítula sem ég var búinn að gera uppkasta eða jafnvel fullgera. Já. Og þetta gerir stundum ekki nóg að því. Halldór var ekki aðeins afkasta mikill skáldsagnahöfundur, heldur skrifaði mikið vanda skáldsagnagerðar
og stöðu þessarar vinsælu bókmenntagreinar. Í venjulegri skáldsögu þá koma fyrir þetta og þetta margar persónur sem ráða gangi sögunar, persónar sem er A og B og C og D og svo framvegis. En í viðbót við allar þessar persónur er ein ósýnileg persóna sem ekki er nefnd í bókinni og það er sögumaðurinn sem stendur fyrir sögunni og býr til söguna og hann lefði ég mér að kalla plus X af því að hann er, altså plus X, hann er til viðbótar við allar aðrar persónur sem þarna koma fyrir í bókinni. Þessi maður sem að þykist skrifa bókina, er honum ekki ofaukið. Hvað er hann að vilja þarna? Hvernig veit hann þetta? Það er hægt að sanna að hann hefur ekki verið á staðnum. Og er hann ekki alveg og þarf ekki bara best að skrifa leikrit þetta. Þá verður maður lausu þannig mann sem hefur allstað legið á hleri og verið á gæjum, svona eins og hann gáttaþefur og gluggagægir af profesjón. Hvernig á að losa sig við þennan leiðanlega mann? Þá kemur enn upp það atriði sem ekki er hægt að mæla á móti að svona menn, þessir andstyggilegu menn, sagnaskáld, þeir hafa sumir hverjir verið svo miklu snillingar að veröldin verið miklu fátækari ef þeir hefði ekki verið til og sett saman þessar sögur sem að hægt er að sanna tiltölulega auðveldlega að séu uppspunnið frá rótum eða miskosti að verulegu leiti. Og þá kemur þetta mikla spursmál sem er höfuð spursmál hjá allir skáldsagnagerð að það er ekki hægt að skrifa góða skáldsögu sem hefur nokkra lífstaug eða lífsnesta nema sá maður sem skrifa bókina plus X, hann sé eins ósýnilegur eins og hægt er að gera sig. Eins og væntamátti gerði Halldór sér góða grein fyrir vanda skáldsögunar á 20. öld. En hún hefur á okkar dögum ýmist verið sögð dauð eða síung. Öldin sem leið var einhver stórkostlegasta öld í skáldsögu sem verið hefur og við sem skrifum á þessar öld lifum á þeirra arfleifða miklu leiti. Enska og franska og rússneska skáldsagan, þetta voru stóru minni sem að unnu mikil afrek í skáldsögu á þessum löndum. Svo tók Ameríka við og af öllum þessum mönnum hef ég reynt að læra eins mikið og hægt var fyrir okkar tíma. En núna hefur skáldsagan verið á miklum hnignunarskeiði. Held ég minns ég óvægt að segja, minns kosti myndi, eftir almennir bókmyndasögu myndi hún held ég vera skáldsaga núna, vera skilgreind sem hnygnandi miðill. Því var meðal annars haldið fram að það væri bókstaflega ekki nokkur ástæði til að skrifa skáldsögur öllu lengur. Það væri nýjir fjölmiðlar komnir sem að gerðu skáldsöguna og merka og margir töldu að skáldsagan hefði þjónað hlutverki sínu og væri dautt form. Ég svaraði því eitthvað á það leið að listin að segja sögu eða þó ekki verið nema sá verknaður að segja sögu, myndi alltaf verða við líði meðan fólk væri talandi og meðan menn segðu hver öðrum einhver tíðindi eða viðburði af því sem þeir hefðu annarkur séð eða verið vitni að. Og það væri tómt mál að ímynda sér að menn myndu nokkuðn tíma hætt að segja sögu hér á jörð meðan þeir hefðu málið. Skylda rithöfundar er að skrifa það sem hún býr brjósti.
Alveg sama ef hann vill brenna upp allan heiminn, þá var hann að skrifa um það. Það er mjög óörug investering að fá menn til þess að skipta skoðun á móti sínu vilja. Maður veit ég hvað fjandað þetta er búið að gera. Að það er ekki hægt að skipa mönnum fyrir verkum út í frá þegar þeir eru að fara að skrifa eða semja. Þeir verða að gera svo vel og gera það upp á eigin spýtur, upp á eigin reikning og það að skrifa, það er eiginlega nokkurs konar prívat jóga sem að enginn getur hjálpað manninum í ekki einu sinni bestu ríðdómarar. Heldur verður hann að leysa það af hendi sjálfur. Sögur Halldórs Laxness virtust vekja athygli fyrir allt, listrænan búning, boðskap og jafnvel stafsetningu, en þar fór Halldór nær alla tíð sínar eigin leiðir. Það hefur alltaf svo leið til að ég fann mjög snemma að svo mikið konstrúerað og gerist netta stafsetning sem fyrirskipti í skólum, hún væri óbrúkleg fyrir minn stíl og mína hugsun. Svoleiðis að ég reyndi að ryðja burt þessari yfirbyggingu af skólakennaranonsensi sem stafsetninginu full af og komast nær svona eins og sveitamenn skrifa eða kunni ekki stafsetningu. En ef maður tekur bréf eftir bónda frá 19. öld og prentar þar, þá var kurt orð meira það minna villu skrifað. En málið á bréfinu er samt klassist. Það er að taka hvaða bréfi til hvaða bónda sem er frá 19. öld og prentað á það klassist mál. En stafsetningin er bara, eftir tilfinningu eða þess maður sem skrifar, hvaða hverju sinni. En alveg þveröfugt við þessum núna. Nú skrifa allir nokkurn veginn rétta stafsetningu, einhverja klúður stafsetningu sem við erum búin til hér fyrir skólana. Mér leikur við að segja vindþurskuðum með málfræðingum og hún passaði ekki við minn hugsunarhátt. Ég hef ekki getað skrifað mínar bækur með þessari skólastafsetningu sem hér er kennd. Það er orðið allara bækur og ég sé að menn eiga mjög erfitt meira að segja með að skrifa almennar blaðagreinar og fréttir í blöðunum með þessari stafsetningu sem að þið kennir hér í skólanum, hún er svo þunglamaleg. Ættum við þá bara að taka upp þann hátt að svo skrifa þið hver sem hún er sýndist? Og hjálpil? Já, það má gefa einhverjar grundvallarreglur en ég tel að mönnum sé alveg frjáls að skrifa að þeirri stafsetningu sem þið vilja, að kemur öðrum mönnum ekki hitt við það. Á ég ætla að hafa einhverja stafsetningu á opinberum ritum og því sem er gefið út á stjórnmáráðinu og svolítið stofnunum. Öll mín verka með skosti að frádregnum mínum frumverkum sem unglingur, þau eru nákvæmlega rannsökuð og það maður að segja, gagnrýnd af þeim mönnum sem að ég fann hæfast til þess starfs. Ég hef alltaf unnið í sambandi við málfræðing og aldrei sent frá mér neitt verk sem mér ekki var samum nema ráðgast við marga menn. Það er þá margir búnir að lesa handritið áður en það fer í... Já. Það er að segja, kannski ekki, ég á við þegar segja marga menn, það er gegnum tíðina. Mm-hmm. Þeirra eru dauðir og aðrir eru hornir eitthvað annað. Ég hef ekki samband við þá, en ég hef orðið að sjá eftir mörgum mínum bestu gagnrýnendum þar af þessum heimi og undan mér. Og stundum að mér finnst að svona dálítið verskjaldadur uppi.
Alveg eins og ég. Það er nú háttalegt. Það er líklega þannig með flesta skáldsagnahöfunda að það hefur verið smíðað innan í þá dálítill hópur af skáldsögupersónum sem að nokkurn eigin samur og jafn. Það er alltaf sömu persónunar meira eða minna sem myndi nýjum nöfnum eru að koma fram í skáldsögum sama manns hvað sem að skrifa margar. Ég er engin undantekning á þeirri reglu í mínum bókum munum koma fyrir margar persónur sem eru líkar hver annari frá bók til bókar. Ég get ekki búið til einhver sögum fólk, einhver lifandi ósköpa fólki. Ég verð að hafa allt hverja persónu á sínum stað og lógiska bæði út af fyrir sig og í sambandi við aðra persónur sem koma fyrir. Þetta er alltaf fræðileg starfsemi. Ýmsir kallar hjá mér eru furðu líkir hver öðrum án þess þó að sagt sé að þetta er alveg sami maðurinn. Sko það er hópurinn sem er innbyrðis skyldir hver öðrum og líkir hver öðrum. Ég skrifa nú eiginlega mest megnis sögur úr litlu ævintýra lífi. Það er helst menn sem eru svona á rölti einsamlir út í náttúrunni eins og ég hef gert mikið að sjálfur og menn sem eru að reyna að finna botn í hlutunum með því að vera út af fyrir sig. Það er mikið að minni ævi hefur farið í slíkar æfingar eða hvað maður á að kalla það. Hefur þá í raunin orðið að neita þér margt bæði andlega og veraldlega til þess að geta unnið þitt starf? Nei, það hef ég ekki gert fyrir því. Ég hef aldrei neitað mér neitt sem mig hefur langað til að gera. Það hefur ekki komið fyrir. Ég hef verið spurður af því af blaðfréttamönnum, bæði hér og einhverjum í útlöndum, hvort ég hef gjörð að svelta þetta lengi. Til þess að vera rithöfundur, þessi spurning er mér með öllu ókunnug og óskiljanleg. Og setjanlega í sambandi við sjálfum mig. En aftur á móti setja hann alltaf í sambandi við bókina Súlt eftir Knút Hamsun sem er það að maður er að svelta svo mikið til þess að vera rithöfundur. Þessi reynsla er mér alveg ókunn. Já, þú ert ekki, sannarlega ekki verri rithöfundur fyrir bragðið að þú er ekki þurftur svelta. Ég veit það ekki, kannski hefur ekki orðið eða betri ef ég hefur látið svelta einhvers staðar sem ég finnst eitthvað svo mikið út í bláinn og mikið bulltal að ég hef ekki tilhneigingu eða reaksjón í mér til þess að ansa því. Ég man aldrei eftir að hafa fallið úr hjá mér máltíð að alla mín ævi. Hafi ég ekki verið bara slæmur í maganum eða eitthvað slíkt. Verður ekki stundum ábyrgð höfundarins svona eins og farg þegar maður veit það að maður getur verið örlagavaldur í lífi fólks og mótar kannski heila kynslóðir sem líta til manns og ætlast til þess að maður sé leiðsögum maður í. Það hef ég nú að... Næstum hverju vanda eins og þú hefur verið fyrir mörgum kynslu. Já, þú segir það. Ég hef aldrei haft þá hugmynd að ég væri að skrifa fyrir fólk einhvers konar lærdóma til þess að lifa eftir. Heldur til þess að vekja það til gleði og skynsamlegra aðtuga samfélag. Fara ánægju. Já, fyrst og fremst skynsum. Já. Beita skynsum. Ég verið svona heldur átt við þá hugsjón. Ýmsir ætlast til þess að maður á þínum aldri og í þinni aðstöðu gjöri svo vel að sitja kyrr á friðarstóli og láta hylla sig án þess að trufla daglega umferð. Heldur að þú eigir ekki erfitt með að sitja kristilega stiltur á Ólympstindi. Verður ekki freistandi að haga þér eins og goðin hjá Hómer og gera minnsta kosti skyndi atrennur
til að grípa inn í mannlífið. Já, ég held nú að við þessari spurningu verðum að senda svar að handan. Expressionismann í Þýskalandi, ég upplifði surrealismann í Frakklandi til að nefna tvær ekta móderni stefnur. Hver hefur heyrst það og það er allt búið. Það eina sem lifir, það er velskrifaður texti.